ccna d isefra. Tadwilt sɣur Taseɛdit At Ḥemmuda. Azul d aḥmayan a wigad i ɣ-d-isellen ama sya si Lkanada, ama si Marikan, ama si tuddar n Leqbayel s umata. Tadwilt n ccna akked isefra tuɣal-d ɣur-wen ass-a, dɣa newwi-yawen-d yiwen inebgi, d inebgi n lḥerma, waki yella d yiwen uɛeggal n terbaɛt n Debza, tura yuɣal ittɣenni, icennu i yiman-is. Waki d gma-tneɣ Mennad Ḥerkat. Ansuf yes-k a Mennad, ɛeslama-k. Azul a Taseɛdit, tanemmirt ɣef leɛraḍa-agi-inem. Déjà, am d-iniɣ félicitations ɣef tedwilt-agi txedmeḍ akka i nekni, les artistes, c'est une petite tribune d'expression i nekni, bac ad d-nini ayen i nebɣa. Tanemmirt, u s-iniɣ azul i kra n win i ɣ-d-ittabaɛen akka lawan-agi, soit di ttawil Facebook neɣ di YouTube. Ad sen-nini lɛeslama-nwen ar tedwilt ccna d isefra. Ssarameɣ ad nesɛeddi tadwilt igerrzen ass-agi. Mennad, am akken i t-id-nenna di tazwart, telliḍ d yiwen uɛeggal n terbaɛt Debza. Tarbaɛt-agi mechuret, tettwassen ama di tmurt-nneɣ, ama di tmura tiberraniyin, imi tella seg imezwura i d-yebdan ccna-agi umi neqqar ṣṣenf engagé, niɣ les chants révolutionnaires. Di lweqt-nni, iṣɛeb aṭas i wakken yiwen ad icnu ṣṣenf-agi n tezlatin. Dɣa keččini telliḍ tettekkiḍ yid-sen. Nebɣa ad nẓer melmi tkecmeḍ ar ɣur-sen, acḥal i teqqimeḍ, daɣen melmi tḥebseḍ, imi tura tettidireḍ di Marikan. Tanemmirt a Mennad. D tidet akka d-tenniḍ akka, lliɣ d yiwen gar, ad d-iniɣ gar inaẓuren n terbaɛt n Debza. J'ai rejoint Debza en 2010, lliɣ di tesdawit n Lezzayer, donc j'étais en contact avec quelques membres de la troupe n Debza. Après, sɛeddaɣ yid-sen 5 snin, almi d 2015. Dɣa dayen ḥebseɣ yid-sen. Tarbaɛt n Debza, c'était une école pour moi, c'est une grande école de musique et de militantisme. D acu xedmeɣ yid-sen nekkini, c'est que di 5 snin-nni, non seulement on a fait beaucoup de spectacles, on a monté une autre structure vraiment nouvelle, plus jeune, plus dynamique, di lawan-nni, di 5 snin-nni. U daɣen nfukk-itt avec la réalisation d'un album, anda lliɣ d nekki d acennay principal de l'album-nni. C'était vraiment un honneur de travailler avec tous les membres de Debza, sans exception. C'était super, c'était une expérience que je ne vais jamais oublier. Gar tezlatin n Debza ara m-d-cnuɣ, ahat tella yiwet i d-yettuɣalen akka i uqerruy-iw ussan-agi, degmi akka yuɣal srusu ufus ɣef tmeṭṭut di tmetti-nneɣ, di tmurt-nneɣ, yuɣal yeshel, timenɣiwt n tmeṭṭut tuɣal teshel. Di ssmana ar tayeḍ nsel belli ufan le corps n teqcict, ufan le corps n tmeṭṭut, zlan yiwet, nɣan yiwet, tuɣal tmenɣiwt-agi n tmeṭṭut, la violence contre la femme, c'est-à-dire est normalisée. Deg ssmana ar tayeḍ nsel une mauvaise information deg le domaine-agi, yeḥseb Rebbi ur nleḥḥu ara akk ar zdat di ccɣel-agi. Tella yiwet n tezlit n Debza, qqaren deg-s: Salima tineslemt yettrajun am iḍ am wass, asmi d-tlul ara temmet, mi temmut tegla-s wayla-s, tamacahut-is ɣezzifet, Salima sɛeddan fell-as tilas. Salima tessen Rebbi, Rebbi ur tt-yessin ara. Yal tikkelt mi ara teɣli, asiwel amzun yella. Salima tessen Rebbi, Rebbi ur tt-yessin ara. Yal tikkelt mi ara teɣli, asiwel amzun yella. D tamerkantit imeṭṭi, ṣṣber fell-as tebna. D tamerkantit imeṭṭi, ma d ṣṣber fell-as tebna. Gan-as ṣṣber d axxam-is, di ṭṭlam turǧa tafat. Tessaram deg ussan-is, teqqar lxir ar zdat. Gan-as ṣṣber d axxam-is, di ṭṭlam turǧa tafat. Tessaram deg ussan-is, teqqar lxir ar zdat. Asmi i yegzem ufus-is, amrij n ṣṣber ur yekkat. Asmi i yegzem ufus-is, amrij n ṣṣber ur yekkat. Terwi-ten ur tturiwen, widak yeččan amur-is. Tumen-iten ur ttuminen, gan cciṭan d udem-is. Terwi-ten ur tturiwen, widak yeččan amur-is. Tumen-iten ur ttuminen, gan cciṭan d udem-is. Tesseɣraf mi ara d-lalen, widak yerẓan ifadden-is. Tesseɣraf mi ara d-lalen, widak yerẓan ifadden-is. Tesseɣraf mi ara d-lalen, tefreḥ yefka-d uẓar-is. Tɣil asigna dayen, di teḍsa yeclex imi-s. Tesseɣraf mi ara d-lalen, tefreḥ yefka-d uẓar-is. Tɣil asigna dayen, di teḍsa yeclex imi-s. Taggara medlen-as allen, tarwa d-yefka uɛebbuḍ-is. Taggara medlen-as allen, tarwa d-yefka uɛebbuḍ-is. Tanemmirt. Deg wasmi d-tusiḍ ar daki, ar Marikan, yadra ishel-ak lḥal i wakken ad d-tuɣaleḍ s abrid-agi n ccna, niɣ d ayen iṣeɛben, ahat aṭas n wuguren i d-temmugreḍ, dɣa awal ɣef akka. Tanemmirt a Mennad. Mi nniɣ, deg wasmi d-leḥqeɣ ɣer dagi, ɣer tmurt n Marikan, yeshel ur yeshil ara. Ma d-iniɣ, bon, les débuts, ulac umi yeshel lxedma-agi, axaṭer ma d-leḥqeḍ akken ar tmurt n Marikan, tesɛiḍ aṭas iɣeblan, tesɛiḍ aṭas lecɣal ad txedmeḍ di lawan-nni, donc lmusiqa, zemreɣ ad d-iniɣ, ilaq ad tt-teǧǧeḍ akka de côté bac ad tedhuḍ d wayen nniḍen. Meɛna nekk ur ɛeṭṭleɣ ara aṭas, ur skiddibeɣ ara, c'est-à-dire, leḥqeɣ-d kan, j'ai eu quelques instruments déjà. Petit à petit, je me suis introduit dans des petits mouvements de musique. La communauté kabyle m'a invité plusieurs fois. Donc, xedmeɣ akka ciṭuḥ lmusiqa, mačči d ayen i bɣiɣ réellement. Almi d aseggas-agi, en réalité, d-ufiɣ iman-iw en train de préparer ce que je veux, c'est-à-dire aql-i prépariɣ l'album-inu. Dɣa, ass-agi dɣa, nfuk le shooting, en fait, du premier single ara d-iffɣen deg wussan i d-iteddun, très bientôt. Est-ce que yeshel? Ad m-d-iniɣ, ur yeshil ara mliḥ, parce que même si dagi llan les moyens aṭas, ur tesɛiḍ ara lweqt. Aṭas les moyens i yellan, c'est vrai que on n'a pas de raison, zeɛma ad d-nini, oh, dagi yewɛer, xaṭer ma di tmurt neqqar-d yewɛer, dagi yewɛer, c'est-à-dire yewɛer partout. De toute façon, lewɛara-agi n lmusiqa tettabaɛ, anda nruḥ tettabaɛ, c'est-à-dire tuɣal ar ɣur-neɣ nekkni, tuɣal ar ɣur-neɣ, est-ce qu'on a assez de volonté bac ad nkemmel ou pas? Est-ce qu'on a assez d'amour pour cette musique, pour produire, pour travailler ou pas? C'est, nekk ar ɣur-i, tamurt-agi, de toute façon, ur skiddibeɣ ara, di tmurt-agi, il y a plus de moyens ɣef tmurt-nneɣ. Ɣef tmurt-nneɣ, ce qui est difficile, c'est que quand on fait la musique-nneɣ nekkni, algérienne, nord-africaine, d'une manière générale, neɣ taqbaylit spécialement, yewɛer ad tafeḍ anwa txedmeḍ dagi. Parce que ilaq lweqt aṭas, ma yella d Amarikani neɣ d Akanadyan ara k-ixedmen lxedma-nni, ilaq ad yefhem mliḥ les sonorités nneɣ nekkni, ilaq ad yefhem le texte, c'est un double travail. Di tmurt, il y a un autre problème tura, c'est la disponibilité. La disponibilité des arrangeurs, des studios et tout. Donc yewɛer mliḥ ad tcommuniquiḍ sya ɣer tmurt bac ad txedmeḍ lxedma-inek. Voilà. À peu près ça. Mais franchement, ça va. Tura akkagi zemreɣ ad d-iniɣ ça va. C'est pas l'idéal, c'est pas ce que je veux à 100%, mais ayen i programmiɣ ad xedmeɣ i useggas-agi, je pense aql-i leḥqeɣ balak 60, 70% deg-s. Sinon, pour atteindre à 100% ce que je veux, laqen aṭas n yedrimen. Dagi, les studios d'enregistrement ɣlayit aṭas, aṭas. Mennad, aṭas inaẓuren qqaren-aɣ-d bdan ccna yakan mi llan d imeẓyanen. I Mennad, d acu i t-id-ijebden s abrid-agi n tẓuri neɣ s abrid n ccna? Yadra mi telliḍ d amecṭuḥ, niɣ mi tuɣaleḍ meqqreḍ, niɣ yella win i k-iwellhen s abrid-agi? Tanemmirt. Alors, amek i d-usiɣ ɣer ubrid n ccna? Ad m-d-iniɣ, Taseɛdit, bon, bdiɣ un peu tôt, c'est vrai, bon, meẓẓiyeɣ ara mliḥ, mliḥ, mais lliɣ akka, adolescent, 15, 16 ans, 15 ans, akken 16 ans, i commenciɣ, yeɛni, les débuts. Amek i d-yusa ccna? Yusa-d par le biais de la famille, xali nekkini, beaucoup plus, qui m'a influencé. Déjà, yesɛelm-iyi ad leɛbeɣ tagiṭart, il était le premier. Et faut dire que l'entourage familial, d'une manière générale, d lɛibad iḥemmlen aṭas lmusiqa. Donc nesmeḥsis aṭas lmusiqa, ncennu akka, neɣ nettmečqlal akka s ccna et tout. Bac ad m-d-iniɣ belli bɣiɣ ad ruḥeɣ loin di lawan-nni, ur cukkeɣ ara belli j'avais le rêve de devenir chanteur ou pas, ou neɣ xtareɣ d acu ara ɣenniɣ spécialement, neɣ d'ailleurs mi commenciɣ cennuɣ kullec, les débuts-nni akkit, cennuɣ akk, ma ccna n teqbaylit d'une manière générale. Mais cfiɣ-d akka kra iseggasen après, tkumansi-d tegrawla, en fait, le mouvement citoyen de 2001, c'est un mouvement qui m'a beaucoup, beaucoup influencé. Et nekkini, mi d-kkreɣ, yeɛni, le monde-agi n lmusiqa, axxam-nneɣ est très influencé par, en fait, on écoute beaucoup le chant engagé, la chanson engagée, que ça soit d Meɛṭub, neɣ d Ideflawen, neɣ d Ferḥat, Debza, et cetera, Lounis Ayt Mengellat, c'est-à-dire tous les chanteurs engagés existent, llan deg uxxam tout le temps, d wigad-nni kan. Et on parle beaucoup politique à la maison, daɣen. Donc, balak sin-agi, c'est-à-dire la musique et l'aspect politique-agi, mlalen-d pour la chanson engagée. J'étais toujours influencé par les chanteurs engagés. Et 2001 m'a donné plus de volonté de chanter pour une cause juste qui est la mienne aujourd'hui, c'est-à-dire ttnaɣeɣ à travers la chanson, ttnaɣeɣ ɣef imeɣban, f lɛibad yettwaḥqren yakk di ddunit, beɛda wigad yellan di tmurt-nneɣ, exactement. Donc voilà, akkagi i d-ruḥeɣ à peu près ar ccna, mais lliɣ à peu près, rniɣ ciṭuḥ di tesnawit, di lycée, mais après di l'université i xedmeɣ abrid meqqren aṭas di ccna. Mais sinon, akka i commenciɣ deg uxxam cwiṭ cwiṭ. Axxam-nneɣ, c'est un bon espace pour la musique. D'ailleurs, imawlan-iw di sin, am baba am yemma, ils m'ont jamais arrêté. Au contraire, ils m'ont toujours soutenu pour chanter. Un hommage à Mouloud Mammeri. Un double hommage en fait. Mouloud Mammeri, Idir. Idir a rendu hommage à Mouloud Mammeri par la chanson Amedyaz. Très belle chanson. Et puisque le 29, c'est bientôt le 29 février, attan ihi i Mouloud Mammeri. Allen-iw gar yitran, ttnadint igenwan, wissen anda telliḍ. Tiziri yeḍwan, tessared iẓekwan, wissen ma yi-d-twaliḍ. Ad neggra-d d imeɣban, ad nemyiɣ-ikellex zzman, gujlen wussan, ineɣ-ten usemmiḍ, anwi d as-yennan, lefraq yessaḍan, la yettru umkan-nni ideg tettɣimiḍ. Anda i k-rran, anda i k-ǧǧan, wissen anwa itri deg i tettili. Nessawel yal amkan, ur neẓri anida telli. Ya la, ya la la, ya la la. Ya la, ya la la, ya la la. Tawrirt n Mimun anda fell-ak run, ad nni tettnerni. Sennig lkanun, lefnar yettargun, i tender tesli. Ayen i ɣ-d-ḥekkun imdanen issefrun, tagnit yettwattun, din i ten-turiḍ ad fell-ak ceffun, ulamek ad k-ttun, ulamek ad k-mḥun, ɣas ulac-ik telli. Tura d imeɣban mi ɣ-ikellex zzman, gujlen wussan, ineɣ-ten usemmiḍ, anwi d as-innan, lefraq yessaḍan, la yettru umkan-nni deg i tettɣimi. Tanemmirt. Mennad, aseggas-agi waqila ad d-tessufɣeḍ yiwet n tesfift tamaynut. Nebɣa ad nẓer ma qrib ad d-teffeɣ, neɣ mazal. Ahat ula d wigad i ɣ-d-isellen ad bɣun ad ẓren melmi ad tt-id-tessufɣeḍ. Tanemmirt-ik. Awal fell-as. Alors, ad d-nemmeslay ciṭuḥ ɣef l'album. L'album-inu, c'est vrai, tesɛiḍ lḥeqq. En fait, en réalité, mačči d l'album, parce que l'esprit d'album n'est plus, malheureusement. C'était prévu l'album. J'ai prévu carrément azal n 10 n tuɣac deg yiwen album. Mais akken tettivolyu akka lmusiqa di lawan-agi, yuɣal l'album am akken ur yesɛi ara, yeɛni, ur yesɛi ara amkan-is di le marché. C'est-à-dire, ma twaliḍ amek i tettivolyu la musique, lɛibad ssufɣen-d des singles, ssufɣen-d yiwen yiwen. Et je pars dans cette dynamique aussi. Nekkini, je suis dans cette dynamique. Nekkini, ad ssufɣeɣ, d'ailleurs, nniɣ-d di tazwara, nniɣ-d belli ass-agi dɣa i fukeɣ le shooting, c'est-à-dire le film d'une des chansons, hein, ma xedmeɣ le clip ussan-agi, un petit clip, un single. Taɣect isem-is Bɣir ma fkiɣ-d isem-is. C'est une chanson, en fait, c'est une adaptation de Georges Moustaki ar teqbaylit, de Sans la nommer de Georges Moustaki ar teqbaylit. Tfuk, skelseɣ-tt, tfuk i kullec, s le mix, le mastering, dayen ifuk i kullec. Mazal tura le montage du film. Et elle sera très très bientôt. Tura ma yella le film, ad d-iniɣ par exemple, ma yella ifuk di ssmana, ahat di 15 n yum, le clip-agi ad yili sur le marché. Voilà. Donc c'est l'occasion ad d-iniɣ, rjut un clip sɣur-i très très bientôt. Mennad, nebɣa ad nẓer d acu akk n tezlatin i yellan di l'album-agi-inek. Ma ulac uɣilif, ad ɣ-d-thedreḍ cwiṭ fell-asent. Tanemmirt aṭas. Alors, tizlatin ara yilin deg wahil-inu, di l'album-inu. Tazwara, tagi, Bɣir ma fkiɣ-d isem-is. La chanson, elle s'appelle, intitulée Sans la nommer. Déjà, qui s'est intitulé même Georges Brassens. Ah, plutôt Georges Moustaki. Donc, je l'ai adapté, hein. C'est pas une traduction, c'est une adaptation. Tfuk. Ma teslem ad teẓrem ɣef wacu d-thedder, parce que nniɣ-d bɣir ma fkiɣ-d isem-is, donc ur bɣiɣ ara ad fkeɣ isem-is, tagi d yiwet. Tis snat, une chanson d'amour qui parle d'un amour impossible, d'un pauvre qui tombe amoureux d'une riche et cet amour devient impossible. Mais c'est une chanson à la fois triste, à la fois humoristique. Tesseḍsay ciṭuḥ la manière-nni i tt-xedmeɣ akken. C'est une chanson qui s'appelle, intitulée Irgazen, qui parle, mačči ɣef tirrugza, mais qui parle ɣef yirgazen iḥeqren tilawin-nsen. Une autre chanson qui s'appelle Aḥlil Aḥlil, qui parle de la situation des jeunes di tmurt-nneɣ. aḥlil aḥlil, a widak i ɣ-iḥekmen, ma ur tettbeddil, ɣurwat ɣef iqerray-nwen. Sɛiɣ une autre chanson intitulée American Dream, tagi thedder-d ɣef l'immigration n Marikan, c'est-à-dire, je raconte à peu près la vie d'un jeune qui a gagné à la loterie. Yefreḥ mliḥ, yefreḥ ad d-iffeɣ si tmurt-nneɣ, ad iruḥ ɣer tmurt n Marikan. Mbeɛd mi d-ilḥeq ar dagi, il a trouvé des difficultés, mačči akken i tt-iwala dihin i tt-id-yufa dagi. Voilà, donc, llant tigad dagi. D acu n tezlatin nniḍen i yellan? Llant waḥed rebɛa nniḍen, tezlatin nniḍen ulac anta deg uqerruy-iw. Mais voilà, à peu près, tigad-agi, tella yiwet n tezlit nniḍen ɣef tajmilt i tmeṭṭut daɣen, tameṭṭut yettnaɣen, tameṭṭut, la militante, en fait. Pour te dire, c'était prévu ad d-ssufɣeɣ ussan-agi une chanson akkagi, mbeɛd il y a eu des complications, donc c'est bon, je l'ai annulé, tezlit-nni, c'est pour ça ad d-ssufɣeɣ tazlit-agi nniḍen, i d-adaptiɣ akkagi i trumit ɣer teqbaylit, ad tt-id-xedmeɣ d tagi d tamezwarut. Après, voilà, ad tent-id-ssufɣeɣ yiwet yiwet, yiwet yiwet, c'est des singles. Mi fukken yakk i d-ssufɣeɣ-tent-id les singles, ad tent-id-jemɛeɣ deg yiwen album. Ata amek i yella lḥal. Mennad, ahat tzemreḍ ad aɣ-d-tawiḍ yiwet n tezlit si l'album-agi amaynut. Ad d-awiɣ yiwet n tezlit gar tezlatin-iw ara skelseɣ akka deg ussan d-iteddun. Bonne écoute. Tuker ɣef 12, 8 acḥal ur tt-neẓri. Ass kamel nḍac, yal tama d acetki. Tuker ɣef 12, 8 acḥal ur tt-neẓri. Ass kamel nḍac, yal tama d acetki. Lxedma ulac, lǧib aṣurdi ur yelli, akka i nɛac. Kemmel akka ad terwi, aḥlil aḥlil, a widak i ɣ-iḥekmen ur tettbeddil. Ɣurwat ɣef iqerray-nwen, aḥlil aḥlil, a widak i ɣ-iḥekmen ur tettbeddil, ɣurwat ɣef iqerray-nwen. Aɣ-d-qqaren ay adlira ɣer Rebbi, limer d akken kunwi d tarwa n nnbi. Aɣ-d-qqaren ay adlira ɣer Rebbi, limer d akken kunwi d tarwa n nnbi. Ikabaren yal wa tamɛayt i d-yewwi, nekkni dayen ayen neɛya deg uɛebbi. Ikabaren yal wa tamɛayt i d-yewwi, nekkni dayen ayen neɛya deg uɛebbi. Aḥlil aḥlil a widak i ɣ-iḥekmen ur tettbeddil, ɣurwat ɣef iqerray-nwen. Aḥlil aḥlil a widak i ɣ-iḥekmen ur tettbeddil, ɣurwat ɣef iqerray-nwen. Ɣlay ccrab s lkif kan i nettṣebbir, lɛaqel iɣab imi tidet ur s-nezmir. Ɣlay ccrab s lkif kan i nettṣebbir, lɛaqel iɣab imi tidet ur s-nezmir. Mi nekker ad njab, ad naker aḍar ɣer deffir. Mi nekker ad njab, ad naker aḍar ɣer deffir. Mi nekker ad njab, ad naker aḍar ɣer deffir. Mi nekker ad njab, ad naker aḍar ɣer deffir. Aḥlil aḥlil a widak i ɣ-iḥekmen ur tettbeddil, ɣurwat ɣef iqerray-nwen. Aḥlil aḥlil a widak i ɣ-iḥekmen ur tettbeddil, ɣurwat ɣef iqerray-nwen. Mennad, nwala tettekkiḍ deg waṭas n tmeɣriwin dinna di Marikan, dɣa di New York, yadra tettekkiḍ daɣen anda nniḍen, neɣ di tmura nniḍen, u daɣen ma tettheggaḍ akka kra n tmeɣriwin deg ussan-agi d-ileḥḥun. Tanemmirt. Alors, deg wasmi d-leḥqeɣ ɣer dagi, ɣer New York, zemreɣ ad d-iniɣ ur xdimeɣ ara aṭas, aṭas les spectacles, mais, c'est-à-dire anda tella l'occasion ad ɣenniɣ, cennuɣ, c'est-à-dire, je parle pas des cafés, des bars et tout, je parle pas de ça, mais je parle de spectacles, de vrais spectacles, des salles et tout. À chaque fois que la communauté kabyle surtout m'invite, ttiliɣ ɣur-sen, bien évidemment, je réponds favorablement. J'ai chanté à l'université de LaGuardia College, dagi di Queens. C'est dans le festival du film amazigh, organisé par un groupe universitaire à l'intérieur de LaGuardia, akked Columbia, chaque année xeddmen-t. Donc, cniɣ dinna, j'ai fait un numéro dinna. Sinon, d'ailleurs, les premiers qui m'ont invité, j'ai dit, c'était les Kabyles de New York, de Manhattan. Après les Kabyles de New York, cniɣ di Jersey, cniɣ di Philadelphia, uɣaleɣ-d cniɣ di Jersey une autre fois, plutôt di New York une autre fois. On a fait Queens Theatre, le théâtre du Queens. On a fait pas mal de spectacles, mais bon, mačči aṭas, aṭas, am akken lliɣ cennuɣ zik di tmurt. Tura sya ar d tfak la pandémie-agi, bon, ssarameɣ vraiment ad ilin plus de spectacles, que ça soit dagi, di Canada, pourquoi pas, ad nerzu ɣer ɣur-wen, neɣ di Fransa, neɣ di tmurt-nneɣ, bien évidemment. Oui, je suis quelqu'un qui aime beaucoup la scène. Ḥemmleɣ la scène, ḥemmleɣ le mouvement de scène et l'interaction avec le public. C'est pratiquement, pour moi, la meilleure manière d'exprimer mon art. Voilà. J'espère ad ifak lhemm-agi n le Covid le plus tôt possible, akka ad ldin iberdan u nexdem timeɣriwin-nneɣ partout, bla ma yella nexdem leḥsab ma llan les contrôleurs neɣ ulac, parce que récemment j'ai chanté dans des petits coins dagi, des petits restaurants dagi, ben, les propriétaires ttagaden la distanciation sociale. En fait, c'est pas vraiment le meilleur moment de faire des spectacles en ce moment. Voilà. Mais akka, ssarameɣ ad ifak lehlak-agi rapidement, u ad nuɣal ar tmeɣriwin-nneɣ. Menna-d awal-ik i wigad akk i k-iḥemmlen, i tigad i k-iḥemmlen daɣen, yak d wigad i k-ittabaɛen. Tanemmirt. Awal i widak i yeṭṭafaren, i iḥemmlen, ad sen-iniɣ, nekkini ḥemmleɣ-ten aṭas. C'est le public, en fait, en réalité, i yettaǧǧan anaẓur existi, yella, mebla le public, c'est des coquilles vides, nekkni ad nettɣenni kan iman-nneɣ, sinon, voilà, bah, ad sen-iniɣ, rjut tamaynut sɣur-i le plus tôt possible, ben, un single ataya deg ubrid très très bientôt, ur nettakeɣ ara acḥal deg wussan exactement, mais c'est très très bientôt. Ussan-agi ad xemmeɣ di ttawil n Facebook, les réseaux, les Facebook, Instagram akked YouTube, une information uqbel ad t-id-publier, ad xedmeɣ un petit teaser i wannect-agi. Mais voilà, ad sen-iniɣ, ḍefret-iyi-d ttawil n Facebook, di la page-inu, Mennad Ḥerkat, page officielle, akked YouTube. Je demande à tous les gens qui me connaissent de s'abonner à ma chaîne YouTube, parce que tura d YouTube i yellan comme moyen de diffusion. Voilà, ad sen-iniɣ, rjut tamaynut sɣur-i le plus tôt possible. Ḥemmleɣ-ken aṭas, tanemmirt mi ɣ-tebɛem di tedwilt-agi. Et ssarameɣ ad ken-ẓreɣ prochainement dans des spectacles. Aql-aɣ newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ. Mennad, ma yella wawal i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ? Awal aneggaru. Tanemmirt. Ad d-iniɣ awal n taggara, encore une fois, tikkelt nniḍen ad d-iniɣ a Taseɛdit, tanemmirt i leqdic-inem d'une manière générale ɣef yidles aqbayli, ɣef yidles amaziɣ, d'une, et tanemmirt ɣef leɛraḍa-agi, tanemmirt ɣef tedwilt-agi i ɣ-d-txelqeḍ akka nekkni, i les artistes. Ssarameɣ d akken ad nemlil di teswiɛin nniḍen anda ara nexdem plus d'activités que ça. Et tanemmirt i kra n win ɣ-d-yeslan ass-agi. Ar tikkelt nniḍen. Ma tzemreḍ ad ɣ-d-tawiḍ yiwet n tezlit ad tt-nehdu yakk i wigad i ɣ-d-ittabaɛen. Ad d-nawi yiwet n taɣect, yiwen i ḥemmleɣ aṭas, chanteur i nḥemmel akk aṭas, Lwennas Meɛṭub. Ttuɣ tamaziɣt-nni, ttuɣ wid i d-irebban. Iɣleb-iyi wul-iw tikli, ur udreɣ tagmat yeḥfan. Anwa amdan iwet Rebbi, iwumi aɛcuq yenna. Tayri iḥuza iɣisi, ur yettaf tajbert yesṭel. Ini-yi-d ma d kemm aya, d iḥlelli zdat wallen-iw. Wissen ma ur ɛqileɣ ara, d udem-im i d-yeqleq walleɣ-iw. Ma kfan wussan n nmara, ad yennefsus i lxir-iw. Neɣ am lebraq ur bniɣ ara, ad tesmendayeḍ lḥif-iw. Nekk uɣeɣ-tent di ṣṣeḥḥa, d kemmini iceqqeq wul-iw. Nnṣib-nneɣ n taggara, yeddegdeg yuɣal d alim. Zemreɣ i tugdi n wass-a, ɣas ad ḥeḍrent tmedlin. Ubeɣ aṭṭan uzekka, ara kem-ixḍeb wayeḍ-nni. Yesḥefḍ-iyi zzman layas, ɣas leǧruḥ qqasen ad ttnernin. Deg waggur neɣ deg useggas, teẓriḍ d acu i yeggunin. Am d-alseɣ irgan kul ass, dat laxert i yi-d-zzin. Dayen ɣlint-d temḍellat, ḥeḍret-id ad iyi-awin. Am d-alseɣ tirgan kul ass, talaxert i yi-d-zzin. Dayen ɣlint-d temḍellat, ḥeḍret-id ad iyi-awin. Am d-alseɣ tirgan kul ass, talaxert i yi-d-zzin. Dayen ɣlint-d temḍellat, ḥeḍret-id ad iyi-awin. Wigad i ɣ-d-isellen, wigad i ɣ-d-iwalan, newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, ad wen-d-nini tanemmirt-nwen aṭas aṭas, imi d-teddum yid-neɣ yal tikkelt. Mennad ad as-nini tanemmirt tameqqrant imi tqebleḍ leɛraḍa-nneɣ. Ar tikkelt nniḍen, qqimet akk di lehna. Ccna d isefra. Tadwilt sɣur Tasalit At Ḥemmuda.